Halo teman-teman, ketemu lagi. Seperti biasa, hari ini kita mau mencari balon berhadiah. Let's go, ayo kita mulai. Wow, truknya sudah siap teman-teman. Jalan. Wow, di sini dulu dek. Balon pertama warna ungu. Ayo kita letusin. Meletus balon ungu. Wow, dapat kereta api. Mainan kereta api, teman-teman. Kereta apa ya ini? Kereta cepat. Warna-warni. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Stop. Balonnya warna ungu lagi, teman-teman. Ayo kita letusin. Meletus balon ungu. Wow. Kalau ini dapat mainan apa ya? Mobil, truk box, teman-teman. Warna kuning dan juga warna ungu. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Wow, di pojokan sini ada balon warna merah. Ayo kita letusin. Meletus balon merah. Wow, dapat mainan mobil truk molen warna hijau dan juga warna kuning merah. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Wow, di sini sudah kelihatan ya teman-teman. Ayo kita letusin dulu balonnya. Meletus balon kuning. Wow, dapat mainan mobil balap panjang warna merah, warna biru, warna putih, dan juga warna biru lagi. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Di mana ya kira-kira balon selanjutnya? Balon yang ada hadiahnya di mana? Wow, di sini ada balon warna pink. Ayo kita letusin. Meletus balon warna pink. Wow, apa dek? Coba lihat itu. Ini mobil truk tangki warna hijau jingga. Dan ini mobil truk tangki lagi warna putih biru. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Naik. Wow, muatannya banyak ya teman-teman. Truknya keberatan. Jalan. Stop. Di sini ada balon warna biru. Ayo kita letusin. Meletus balon biru. Wow, dapat mainan mobil polisi warna putih, warna putih merah. Warna apa ya ini? Biru. Warna hijau, putih, warna biru putih, warna apa? Hijau, warna hitam, dan yang terakhir warna jingga.
kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Wow, deket banget nih teman-teman. Sudah kelihatan ya mainannya. Ayo kita letusin dulu balonnya. Meletus balon kuning. Wow, dapat mainannya banyak banget ya. Apakah ini? Mobil bus telolet teman-teman. Bus Basuri. Ayo kita nyalain di sini. Wow, ini dia warna biru. Bus Basuri warna biru. Ini warna putih. Ini warna jingga. Dan ini warna kuning. Kita bawa aja teman-teman. Let's go, kita cari lagi. Taruh satu dulu ya. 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 Wow, di sini ada balon 2 teman-teman. Dapat hadiah semua ya. Ayo kita letusin. Mana dulu? Yang merah apa pink? Yang pink. Pink. Meletus balon warna pink. Wow, dapat mainan helikopter warna merah. Warna merah lagi. Dan warna biru. Kalau balon yang merah, ayo kita letusin. Meletus balon merah. Wow, lompat. Ini mainan apa ya? Pesawat jet warna hijau. Warna hijau lagi. Warna pink. Ini warna pink. Warna kuning. Dan juga warna hijau. Kita masukin ke truk semuanya. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Mana ya balon selanjutnya? Wow, ini dia balon selanjutnya warna jingga. Ayo kita letusin. Meletus balon jingga. Wow, dapat mobil kodok teman-teman. Warna jingga dan warna biru. Kita masukin ke truk. Let's go, kita cari lagi. Jalan. Stop. Ini balon terakhir teman-teman, warna kuning. Ayo kita letusin. Meletus balon kuning. Wow, dapat mobil ambulans teman-teman, warna kuning, warna putih, dan mobil ada orangnya teman-teman, warna merah. Ini ada susternya ya. Kita masukin ke truk. Sekarang kita hitung hasilnya. Let's go. Halo teman-teman, ini dia hasilnya yang tadi kita dapatkan. Ada apa aja ya? Ada mobil bus Basuri. Ini mobil truk tangki. Ini mobil balap panjang. Ini kereta cepat. Ini pesawat jet. Ini mobil ambulans.
Ini helikopter. Ini mobil kodok. Ini mobil truk box. Ini mobil truk molen. Dan ini mobil polisi. Ini dia hasilnya. Sampai jumpa lagi. Dadah.